sa agang banggi o sa Webes nin madaling aga. Lima ninasa ng ma-exit sa Philippine Area of Responsibility sa Aldao nin Biyernes. Sa ngunyan po, iniralaw matapaman giraray ang makusog ng mga pangkuran di sa Bicol Region hanggang sa aga nin maaga. So may mga advisory po kita, mga heavy rainfall advisory na kung saan nga ni pinag-iingat naman sa tuyang mga kababayan, lalo na itong mga naharani sa salog na naka-iristar sa mga hababang lugar, mga low-lying areas and flood-prone areas, pati naman sa mga landslide-prone areas na maging alerto po kita sa mga pagbaha o pagguho ng daga. Sinugambon nga ni kitang gill warning sa kadagatan kan Kabikulan. Kung kaya po nabisuan man ang mga nagagamit ng mga saradit na sasakyan pandagat na dahil na magpalao. Yan po sa tuyang pinakauring bulletin para sa bagyong si Christine. Opo. Sir Ariel, baka maputol po ang apod. Ako ang ma-redayal tabi isa imo kung maputol. Ano po? Sige po. Opo. So, sangunyan tabi inutunta, ang may signal number 2 is primero, bilog na Catanduanes. Iya po. Opo. Then, ang ibang probinsya, ining Cam Norte, Cam Sur, Albay, Sorsogon, so mga eastern part sa nakaiyan tabi. Iya po. Ayun, opo. Digdi tabi, Sir Ariel, sa Kwan, sa Albay, anong mga lugares po ang may signal number 2 lang tabi? Eastern part kan Albay. Paki-specify po tabi. Ang po, Rapo-Rapo, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Malinaw, Asintiwi. Yung mga yaon dyan sa first district, ano po? Iya po. Ayun, so the rest kan Albay is signal number 1. Iya po. Ayun, so Rapo-Rapo, Bakakay, Tabaco, Malinaw, Tiwi. Yan ang signal number 2 tabi sa Albay. The rest, signal number 1. And yung bilog na Catanduanes, signal number 2. And yung ibang lugares man, Cam Sur, Cam Norte, signal number 2 man ini. And signal number 1 is the rest of Albay, Cam Sur, Sorsogon, and Masbate. Now, kasubagong alas 4 po, Sir Ariel, sain ang location ka na Bagyo Tabi? Ang sentro po nasa 390 kilometers east of Daet, Camarines Norte. Pero although nga yung sentro niya sa kadagatan, pero yung rain bands niya po ang nagpapauran digi sa Bicol. Yun, oho. Nag-itaas na sining diit ang reference point na nga ni tabi, Sir Ariel, Masbate na Daet na po Ayo. Oo. Iya po. Tapos nagkaskas na siya, 15 kilometers per hour na po. Medyo nagrekas po. Opo. Then ang direction niya po is West-northwest. okay. Sa araw ka na direction tabi, Sir Ariel, anong lugar ang natutumbok pa sa remaining hours na initabi? Nilalawa po ini yung landfall sa may Isabela or Northern Aurora, pero sa yung cone of uncertainty, yung probability cone, pwede pa man ini yung magtaas, pwedeng magbaba. So pwede pang magtaas sa may Northern Luzon o pwede man sa may sa may parte kang Quezon. Iyo po. Mag-landfall. Oh. Kaya nga pinaghahanda man itong mga residente sa mga nasambit na lugar sa eastern portion kan Luzon. Opo. Now we go back 390 kilometers east of Daet. Pero so coordinates po niya to, Sir Ariel, if you may, coordinates po. 14.3 north, 126.6 east. 126.6 east. Opo. Now, ngunyan, question is, sigipan oran tadig ditabi, Sir Ariel, ano kita nakalaog pa kita sa lawas kan Bagyo ta kasubago, sabi ni Sir Sir Jim na Bordales, nakalaog kita sa lawas kan Bagyo. Ngunyan, ano po ang sitwasyon tatabi? Diyan pa man po, malawak ang Bagyo. Hanggang hanggang Mindoro ang sakop kang yung sa lawakan Bagyo. So, hanggang sa abot pa sa may parteng Visayas sa Mindanao, so mas lalo na po ang Bicol. Mahiwas. So nasa laog kita kan lawas ngunyan kan Bagyo. Ayo. Opo. Now, the next question is yung rains. Ano ba, Sir Ariel, ma-intensify ba to padiit-diit ng maluway as time progresses? Medyo nag-itas na ining si Christine. Ngunyan po hanggang sa aga nin hapon, lalo na mga ngunyan na banggihang sa aga, maaga, ang Catanduanes, Cam Norte, Cam Sur, Albay,
pati naman ang Sorsogon, nilalaman pa ang intense to torrential rains, yung accumulated rainfall. Then yung Masbate, posible pa man ang heavy to intense rainfall. So ngunyan po yan nabanggi hanggang sa aga. Ayun. Takasubago, sabi ni Sir Jim, tibaan lamang mag-dissipate na ning diit. Pero sabi niya, yaon pa man girarayan. So iyon na initabi. Intense to torrential, di kita digdi sa Albay and Catanduanes area. Po. Torrential, so makusog iyan tabi, Sir Ariel. So ano ang characteristics? Diretsong ulan o papurupundo? May mga na diretso, then medyo na luway nindiit. Pero generally diretso yung mga pag-uran. Medyo may ibog pa kaya yung kaulapan base sa satellite image. Then maliban nga po diyan, ikaw kitang storm surge warning man. Yes. Na sa mga low-lying coastal areas kan Bakakay, Tabaco, Malinaw, Rapo-Rapo, Tiwi, didiyo sa Albay. Since nasa signal number 2 na itong eastern portion ng nganing iyan. At naman doon sa coastal areas ng Cam Norte as in Cam Sur, as in sa Catanduanes, siguro pong storm surge warning. So ipinag-raise na ang storm surge warning Ayun po. Since nag-signal number 2 kaya. Okay. Signal number 2. Matik na, storm surge warning na kitatabi. Ano po? Ayun po. Okay, so signal number 2, eastern portion kan Albay and bilog na Catanduanes. Pirang puwersaan, maximum na paros na sa indang ma-experience ang tabi, Sir Ariel? Pag sa, sa Kusungkan Paros, 60 to 88 kilometers per hour. Okay. So, magpuno niyan sa maagahon, sa aga. Ayun po. Okay. Signal number 1, rest of Albay. Anong puwersa kang paros? Pirang puwersa kang paros tabi, Sir Ariel? Possibly po ang 39 to 61 kilometers per hour. 39 to 61. And then yung range yaon dyan, heavy to torrential. Ang range niya, pa man giraray. Yung mga probinsyang nabanggit ko kasubago, yung intense to torrential po. Intense to talagang makusog pa tabi. Iya po. O di iyo man sa natabi, Sir Ariel. Salamat din marhay sa oras tabi. Salamat po. Thank you very much po. Thank you so much. Si Sir Ariel Samudio kan Pag-asa Legazpi. Taon-taon, bebeltadahan tapuyan. Tamay mga dagdag pakitang informasyon dyan sa luwas. Sa oras na alas 5:38 sa continuing coverage po kang DCGB AM asin kang 97.1 OK FM. Ako po sa inyong kasabay-sabay, si Pio Fernandez hanggang alas 6 din pagkabanggi. Nasa linya, ansamuyang Chief Reporter Giraray, Chief Jimmy Pading. Jim, what's happening? Yes, guminulpi na tabi pa de an nagahagad ki tabang sa Libon, Kasubago, Bonbon, Bulusan, Paklas. Ngunyan iguana naman sa Sitio Malindok, Barangay del Rosario, Zone 4, Zone 5, Zone 7. Yan ang mga lugar na mariknum na pati. So ngunyan kung iguanin ma-responde nahali dyan sa pangapodan Kasubago ni Vice Mayor MacGregor Saison, digdi na sinda umagigiraray sa dati Takasubago, naibarita niya to na dahil pwede mag-agi digdi sa digdi sa may way bridge baga, so paligo pasiring sa Libon, taigwang tuminumbang kadakulang kahoy. Pero sa respondi manara Mayor Adrian Salceda na igilid na sukahoy, pwede na mag-agi and so DPWH sa Sir J. Acuña. Ayun, pwede na. Pwede na suma-rescue. Specificamente anong lugar ang clear na Chief Jimmy? So uning paliko bagaga diversion so pasiring sa Pamatakon, so wala pawala. So palaog sa Libon. Okay. Barangay Kinali. Duman sinda umagi, pwede na. Passable na. Passable na. Okay, Union road status sa Libon and Paklas flooded, not passable. Ulugan flooded, not passable. Bulusan flooded, not passable. Bonbon flooded, not passable. Sagrada flooded, not passable. Pantaw flooded, not passable. Gabos not passable tabi pa de. Pasiring sa Pantaw, Libon. Correct. Okay. Oo. Balangibang, Pulangi, any info? Balangibang Kasubago, dahil pwede na sa mga taw-taw, dahil ko nang unang Kasubago, dipisil nang umagi sa mga light vehicle. Okay. Makontak ako kay Sir J. Acuña, tayo ang point man sa National Highway. Mabalik ako taon-taon pa rin. Anyway, ihabol ko yun, talaga po sa kuya si Kagawad, City Councilor Ted Residilla, Piodoran to Pantaw, Baya Marigondon,
bahaon, dahil pasabol. Not passable. Not passable. Ang Piuduran to Pantao. Via Marigondon. Sa uning Marigondon area, sakop kan Piuduran, bahaon sa ngunyan. Okay, not passable yan. Kung hali kang Piuduran na pasiring ka sa Pantao via Marigondon, not passable yan. Correct. And vice versa, not passable. Okay, tapos si Madam Jen Arandia, kan lokal na gobyerno kan Piuduran, nag-agi duman sa Malama kan going to Piuduran pauli, Malama area, may Malama road, may nag-erode na tinampo bata brown out. Iyon maglikay sa mga pasiriring sa Piuduran and so haliman Piuduran to Ligaw, mag-iingat dahil ang taiguanin nagrarasay na porsyon kan tinampo sakop kan Malama, Ligaw City. Malama, pasiring sa Ligaw, pasiring sa Piuduran. Malama area, may nagrasay. Nagapod man sa kuya ngunyan si Kagawad Babanyaga, Chairman Committee on Public Safety, Kagawad July Tingson, so PLT Road bagatabi pare, na-imagine mo yan, PLT, so eskwela na Madam Che Rebeta, so ang panganin nagtinampo pasiring San Rafael, guminaba na so Barandilla. Gustong sabihon, so trensira duman sudiki, bagsak na. Sa may PLT Road. Sa may PLT Road. Ang tinampo duman, hindi kun buminagsak na so trensira, nangagakalay-kalay na so tinampo. Bata iguanin mga harong dyan sa mga gilid na yan. Ngunyan makikoordinate ang duwang opisyal na sa PNP, nabugta ka na kikara ninharang duman, na dahi na mag-agi. Tabaka sigan rasay, igwang mahungkang duman, tubig ang nagtutumbok duman na dakulang volume kan tubig, San Francisco River tabi pa dito. So, San Francisco Bridge, malalanto pa nakitubig mo niyan. Okay, particularmente anong road section iyan, Compadring Jimmy, na nagkakalay-kalay na, yan na sa may PLT Road? San Francisco connecting San Rafael. Yan, San Francisco connecting San Rafael, yan sa may PLT area, nagrasay na so trains, so Barandilla. So Barandilla. Gusto sabihin na nai-scour na pa dito irarom. Correct. Okay, sige. So di kaya ito, gustong sabihin, buminagsak na. Roger, sige. Yan tabi pa diyan mga dagdag na impormasyon na nakakanto sa satuya sa monitoring digdi sa Kuyang Area of Responsibility, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much sa Chief Jimmy sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Mientras tanto, si Compadring Al Armario sa Sayaman location, Pading Al location, and what's happening? Yes, Pading, nakulong na ako digdi sa Marquez. Matindi na ang baha digdi. Not possible na sa mga motorsiklo. Maski nga na idarakulang bihikulo. Talagang nadipisilan na, tao minapaw na pa di. So, tubig sa tinampo. Nag-overflow na yata. So, salong digdi. Kaya sa mga bihikulo, pinoroll out na digdi sa kalabaan na inikan Marquez Street, balda dyan sa Ilawod. Maringani, medyo makaskas ang dalagan kan tubig baha. Alay dyan sa may parting tula-tula. Pero I think talagang ang tula-tula. Matindi naman ngayon ang baha. O digdigan sa Marquez ngayon. Langgawo naman ang level kan tubig. Pero ang gagayunan, duro diretso ining nagbubulos pasiring dyan sa barangay 15. Kaya sapul-sapul iyan na barangay 15 tabi pade, diretsong pasirin dyan sa may Kabangan area. Dyan talaga minabagsak ang tubig baha. Sana dahil na maglangkaw pa, pero kung sa tinampo, aros sa patuhod na po ang tubig digdi. Kaya bako na advisable dahil na talaga pasabulin sa ano man ang klaseng bihikulo as of this moment. Pade sana magdiretso naman na magbolos ini and sana magluway-luway naman ang uran. Medyo maray-ray na ngunyan ang bagsakan uran. Bako araw kasubagong pagdidiklong. Grabe talaga subagsakan uran. Mientras na maringani may supply ngunyan nagbalik. So supply kan kuryente tabi. Bade digdi sa may kanabanan ni kan Marquez Street. Okay, Compadring Al, eksaktong lugar na dahil na pwedeng agihan sa location mo? Kalabaan pa din kan Marquez Street. Marquez naman Street. sa may kinakagawad Vince Baltasar. Pasiring digdi sa
Barangay 15 na bako na tabi advisable na mag-agi padigdian na ano man na bihikulo tabi pa de. Okay, so kasubago, okay, copy na yan. Kasubago, kumpadring Al, na putol sa pagmumonitor ko sa imo, ta naglulusong ako digdi sa baha, pasiring sa istasyon. So, pagdeklarar sa estado de calamidad, natapos ito? Opo, approve ito. Binosol ni board member Hisham Ismail as chairman ng Committee on Guys and Management and approve ito tabi unanimously na sanggunian panlawigan and may advice nga ni tulos-tulos man si board member Hisham Ismail na talagang dapat umaksyon mo niyan ang mga barangay official sa sitwasyon mo niya sa kanya-kanya nindang jurisdiction tabi pa yan ang advice ni board member Hisham as Liga President. Roger, sige. Okay, yan ang sitwasyon digdi sa may Calabar, Marquez, Alamario. Thank you. Sige, thank you so much, Padingal. Standby all units, na-contact muna niya to si Acting Governor Glenda Ong Bungaw. Standby mo na tabi, kumpadring Jomar, ta duman sa iyang latest na pinirmahan na PDRRMC advisory dapat bago mag alas 5. Tapos na ang pag-evacuar kan mga lugares na nasa delantera kan lahar, flash floods, landslide, as in iba pa. Nasa linya si Acting Governor Glenda Ong Bungaw para maaraman niya to kung iguanan ning progress report kung saan inabot na ang porsentahe kan pagpa-evacuar niya to. Madam Glenda, Gob, maray na hapon. Si Piyo po kan DCGBAM ay nadadangog bang kita sa samuyang sister station sa 97.1 OKFM. Welcome tabi sa programa. Maurana paguna mo bang gihon na pero actually day pa nga nag-alas 6 pero halos patapos naman po sa tuyang pagpa-evacuate na talagang sinabitan na bago magtiklom dapat talaga na evacuate na sa mga magiging apektado kang lalo na kang pagbaha. Kaya by this time, siguro ang pig-expect na paano, mga nasa around 134,000 families ang malamang na nasa evacuation center ngunyan. Okay. 134,000, repeat, 134,000 families or persons tabi? Families. Families po iyan. Families all over na po iyan sa Albay. Iyan po ang pigata target kanina. And they ko lang aram, today pa man na report kung pira ang nasa evacuation center. Pero at least iyan po sa tigna target. Matindi. Mahiibog iyan tabi, Madam Glenda, na populasyon. 130,000 more or less. Okay. And sa uran po ngunyan, sa epekto talaga gari dakol talaga ang mapa evacuation center pag-arog kay ini ang kabuktakan. Okay. Ng panahon. Sige, ano ang assurance tabi kan Kapitolyo na iyaon ang resources and plus the fact na naaprobaran yung pagdeklarar estado de calamidad tabi, go ahead tabi, Gob? Yes, kasubago sa regular session ka na sanggunian na aprobara naman sa pag-declare kang state of calamity tangani na makaprepare naman ang PSWDO kan mga food packs na pwedeng itautaman na ayuda especially tomorrow kasi ngunyan ang tig-expect ninda na su barangay Buna and su LGU ang mataupo kang relief goods dyan sa satuyang mga evacuation center and by tomorrow yaon naman po ang pag-augmentar kang probinsya para sa satuyang mga relief goods na kinakaipuhan. Opo, kasubago na ihapot naman ni VP Henry, kumusta yung calamity fund? Mas maray na ma-repetir ta? Ma-assure ang publiko? Go ahead tabi? Oo, di ako naka-check kung pera talaga pero ang pagkakaaram ko, ini pa lang ang primero na pag-declare ta kang state of calamity. Kaya sa sigurado ako na even ang mga LGUs, igwang enough fund kunyan para sa kalamidad na ini. Opo. Gob, kuha ang kunang oportunidad na sa imo na mismo maipaabot asin tibaad mahagadan mi ikanin tabang because Libon is in dire need of manpower, assets, and logistics. Ang mga tao duman sa iba nasa bubong na, lampas taon ang baha, nangangaipusin na naman, no less than si Mayor Das, nakahuron tabo na si Vice Mayor Saison, kaipuhan, logistics, manpower, rubber boats, lifeboats, and speedboats kung mapapwede tabi, Gob.
Oo, kasubago hinapot ko man iyan sa apsi mo kung ano ang yaon duman, and sabi ni sa tuyang mga kagamitan talagang pinadaraman duman ni OIC dyan po sa apsi mo, Engineer Dante Baclaw. kaya yaon opo iba ko tapiyo ang Ika ha? mami-mention Pareho ang ano ang Dante parehong nasa isip ko, buda nasa isip mong Dante. sa hiling ko kaya gani ko na nasa uod. Anyway, sabi assure man ako na talagang yaon duman kasi iyan ang pinaka-affected ngunyan na ano. Though ang pinaka-affected daw 3rd district, and then duman man po sa 1st district sa Tiwi and sa Malinaw. Medyo okay lang kita digdi sa 2nd district. Opo. Nakahuron mi pa lang ang pag-asa, Gob, Madam Glenda. Numero 2, eastern part kan Albay. Particular yan ang mga nasa 1st district. As in, isinabay na yung storm surge warning. Kung igwa kang pangapudan, please go ahead. Oo, mag-iringat po kita. Answer pa siguro ang lahar. Sabi may tiit lang, bako man na grabe, pero sabi ni Doc medyo may man, pero mag-iringat po ang gabos. Grabe ang uran, gari araw kay ni ang uran ta hanggang siguro tomorrow. So inot update sa kuya kasubago na araw na kaini ang uran ta hanggang alas 9 in the morning. Pero depende iyan sa mga masunod pang mga pero ngunya na 11, sabi ini ang pinakabakusog. Di ko alam kung magbabago, pero iyan at least update sa kuya 11 PM hanggang I think 2 AM. Ngunya na early morning na maabot. So mag-iringat po ang gabos. Aramtang grabe ang kamugtakan ngunyan, lalo na sa mga yaon dyan sana safe sindahon yan sa evacuation center. So mga yaon talaga sa tuyang mga evacuation centers na. Tiyo, may naunambitan ka, Gob Tabi, kasubago. Interested ako. Lahar, igwang diit. Please expound. Oo. Ito antiga ko kasi pag araw baga kaini iyan antiga ta delikado man iyan, but sabi ni Doc Cedric, sabi ko iyan may lahar na kitang na sabi niya gari nga ya kasubago may diet, pero dai masyado na mag-worry sa araw ka ito, pero sabi niya may diet naman kasubago. Siguro pwede kitang magpa-update sa FIVOX. Iyo ta kasubago, pigapudan ko si Dr. Paul Alanis, yung resident volcanologist, kaya lang napuputol yung call. Yung line. Opo. O di sige tabi, Gob Glenda, Madam, alas 6 na. Kung igwa kang pangapudan, you have all the time. Please go ahead. Oo, so yung mga tomorrow day maghara dit ang mga nagdarangog ko niya. Tomorrow po suspended pa rin ang klase and suspended pa rin ang work. Okay. Oo, kasi baka mamaya nagharalap sinda. So nagkaigwa na kaming post na advisory on the suspension of work and classes tomorrow. So baka magbalik na lang by Thursday na ang gabos. Minsan maluyan na tomorrow, pero syempre ang pag-iripos-ipos baga right after the typhoon. Pero saan libon ngunyan? Uniform personnel naka-deploy naman duman para sa inyong rescue operation. Opo. O di sige tabi, Madam Glenda, Gob, you are taking the governorship by storm. Oo nga, grabe ta. Actually, may inigari baptism may ni engineer, Baclaw. First time talaga ining may bagyo. Anyway, yaon lang ako titingon yan sa opisina. Tagarib ako nang magayon magpauli sa tabako. Kaya yaon lang buo na kami digdi. And sa apsi mo man, 24 hours, yaon man duman sa Doc Cedric. So, madali na coordination me. Yaon ka man dyan. Opo. So, mag-ingat ka na lang. Opo. By the way, ma'am, irang days yung suspension kay GovGrex? Not more than 60. So, pwede nga iyan not more than 60. Iyan ang pinaka, maximum, pero pwedeng by 2 months or 3 months or 4 months. Hindi natin alam. Opo. Sige, tabi. Sige, Gob Glenda, salamat sa oras sa informasyon. God bless, tabi.
Oh, thank you so much. Ingat po. Ingat po. Mga tugang si Acting Governor Glenn Daong Bungaw, nakahuro niya tungo niya na pagkaaga. Anong advice mo tabi, Chief Tech, medyo maalasay na sandali, may tumatawag sa atin. Si Dudes na Grulyo, baka emergency to. Ako mo daron ta. Sir Dudes, good evening tabi. Pamabi. Opo. Good evening, Opo. good evening. Paano, kaso ba kami nung barkada sa Paklas, Libon? Opo. Tapos dahil na, hanggang ngayon, dahil na sa kulaga reply. Aba, Paklas Libon. Opo, grabe na yun ang baha duman. Saro yan sa namin si Nartabi ni Mayor Yung Das, ani. mula ni Vice Mayor Mac. Tyson, Oo, sus. Dahil na nagre-reply. When was the last time, anong oras ang ultimong contact luman sa barkada mo? subago pa nga ni, Mga anong oras po? kaya nang mga, siguro ko mga 5:30. Okay, 5:30. What was the last message sa imo tabi? Mga, paano ko yan, past 5. Ano so laog kan mensahe? Ang taramo niya, sinabihan ko nga ni, natay niya ako kamusta dahil evacuate. Kaya naman nga ako makaano, taduman nga sa bulusan, baha na. Lalo na sa Lipalibon. Ang grabe na suba, dumaan sa Pinampo. Kaya dahil nasa ko nag-reply, Iyo itong ultimong mensahe through text. duman ang papapil sa kwan, sa Paklas ng ganito. Paklas. Nako, sige. Grabe ba ganyan? Iyo. Iyan ang pinagsisibot-sibutan kaya yaon man nga ni. So, mayormenting coverage mingo niya sa turno ko, duman nakasentro sa Libon. Mga De La Torre, Familia Mga de la De La Torre. Torre. Naku, sana daing nangyaring malain ano po. yung nga ni, Nagko-call ka tabi sa number ninda? Nagko-call ka? dahil na nga ni, Nagre-ring? ora na, Wara na. Opo. Baka na lowbat lang or kung ano tabi. Sana. Ano po? pwedeng araw kaya. We just hope for the best tabi. Ano? Opo. Sige. Salamat Thank you, tabi, thank you. Dodge. Ingat tabi. Thank you. Okay. Kumpadreng Jomar and Chief Jimmy, i-ready na lang na report kay si Andy Mar ang masunod, ano? Si Andy Mar from 6 to 8, ano? Medyo alanganin na, tanganing makaredy man ang report na duro-diretso dyan kay Andy Mar. Sa pangarang kang bilog na tropa kang 97.1 OK FM asin kan DCGB AM. Salamat po kasi ang pag-antabay. Taod-taod, mabel tamang kita alas 10 hanggang alas 12 nin pagkabanggi. Salamat, masunod tulo si News Director Madera Day Magali, standby Pading Jomar, Pading Jimmy. Horacio